A reoc'h evel e vez graet beilhadegoù e-pad ar goañv e Bro-Leon ha ke Naig Rozmor he doa dastumet tout an istorioù hon eus plijadur e klevet peogwir e c'hoarzhemp diouzhtu, e c'hoarzhomp diouzhtu pa glever anezho, met kerkent c'hoarzhet ganto e vezont ankounac'haet diouzhtu. Ha bodet e oant bet tout dastumet en un eurioù gant Naig Rozmor neuze em eus pennaouet e-barzh un nebeud istorioù a zo bet goude-se renket e istor an Aotrou Kervella. Rak an Aotrou Kervella n'zo ket anavezout a reor hennezh. An Aotrou Kervella a zo un den yaouank a zo o paouez bezañ degemeret e urzh ar vedisined ha e urzh an doktored a vedisinerezh. Ur reoriad traoù en e benn. Hag uhel ar c'haour e reor e vamm. P'emañ o soñjal en he mab medisin en e gabined. Ur gabined, sed aze justamant petra en deus ezhomm, ar pezh en deus ezhomm da gaout bremañ. Ar vamm Gervella a oa ket chomet re bell er skol hag he deus dalc'het un tamm disfiz ouzh an dud desket. Goulc'hanig. Ha Goulc'hanig. Ha te, Kervella, ma'z ez e kêr, n'out ket sur da vezañ e-touez ar re wellañ. Kae war ar maez. En un toull kollet, e Kerne-Uhel. Kae va mab da vedisin da Volazeg, lec'h ma n'anavezer ket ur marc'h diouzh ur gazeg. Eno sur ne vi korbellet gant den ebet. Ha setu penaos e oa en em gavet an aotrou yaouank e bourk Bolazeg. Dres d'an devezh-se e oa drol eo e Kerne-Uhel. Ur bern tud o vont e-barzh an iliz. Un interamant doare. Oh, a soñjas an aotrou yaouank. Ha, ur pratik nebeutoc'h. Ha goude-se e soñjas, oh, me, fin. Kenkoulz eo din mont ivez d'an interamant da welet doare ar volazegiz. Hag an aotrou yaouank a oa aet da heul an dud da azezañ e-barzh an iliz. Azezet e oa war ur bank e-kichen ur paotr kozh. Ar paotr kozh, drol eo, a oa o c'hoarzhin. Eh, Klevet ho peus, hein? Eh, ar vamm-gaer eo a zo manket? Ya, p'edo o treuziñ al leur, deus tapet un taol ru gant an azen. An azen hennezh n'oa ket manket war e daol. Oh, salver. Amañ 'z eus tud kriz e Bolazeg, alato. Fin, an interamant oa paseet. Hag e fin an interamant, An aotrou yaouank a wele ur bern tud o paseal dirak ar familh ha tout ar wazed o stardañ dorn ar mab-kaer. Oh, a soñjas an aotrou yaouank, kenkoulz eo din ober ivez. Neuze e oa en em gavet dirak ar mab-kaer. Va gourc'hemennoù kañv evit ho mamm-gaer. Me 'oa ar medisin nevez hag evel an amañ ez eus ur gweled mat e Bolazeg, kement a dud zo deuet da stardañ ho torn. N'int ket deuet evit va mamm-gaer, evit an azen eo. Evit an azen? Ya, da c'houlenn ar priz. P'edo o vont en e wele d'an noz e soñje memes tra. Tud an dud amañ e Bolazeg n'int ket gwall sivilizet. An deiz war-lerc'h e tigor e gabined evit ar wech kentañ ha da nav eur ez eo leun diouzhtu ar sal da c'hortoz. Ur bern tud, tout an dud 'neus gouezet e oa ur medisin nevez e Bolazeg. Ar pratik kentañ a zo gant ar boan gof. Oh, oh, aotrou medisin, me zo gant ar boan gof amañ abaoe pemzektez. Oh, pemzektez gant ar boan gof, pase poent e oa dont da gaout medisin. Oh, aotrou medisin, abaoe m'oa drebet istr. Ah, c'hwi 'poa drebet istr pemp so ar boan gof atav, drol eo fin. N'ho poa ket santet c'hwezh fall p'ho poa digoret anezho? Petra? Digeriñ anezho a ranker? An eil pratik a oa gant ar boan benn. Met c'hwezh ar boeson a oa ivez gantañ. Oh, va fenn, va fenn, aotrou medisin a zo prest da darzhañ. Ya, gwelet a ran n'oc'h ket mat, azezit war ar gador, mizer ho peus e chom en ho sav. Oh, ya, war peseurt kador, aotrou medisin? Ma n'eus nemet unan. Azezit atav. Gouzout a reoc'h e vez paket poan-benn diwar ar gwin gwenn? Oh! Gouzout a ran, aotrou medisin. Abalamour d'an dra-se ne van nemet gwin ruz. 3 litrad bemdez a zo mat evit ar yec'hed. Ya, 3 litrad bemdez zo mat evit ar yec'hed, met sellit, goude-se n'oc'h ket gouest da chom en ho sav zoken. Oh, aotrou medisin, rit ket biloù, me 'vez azezet e-pad an deiz. Me zo blenier taksi. Petra? Blenier taksi? Pa n'oc'h ket gouest da welet pa weloc'h div gador lec'h ma n'eus nemet unan? Oh, aotrou medisin, oh, n'eus ket a gadorioù e-kreiz an henchoù. Oh, aotrou medisin, oh, ha n'on ket deuet evit va daoulagad, met evit va fogus penn ar gwirañ trouz. Oh, aotrou medisin, perak e savit ho mouezh evel-se? Sellit ouzh ar c'hazh, a-drek ar prenestr, emañ oc'h ober daoulagad du deoc'h. Ya, ar c'hazh a welan war vord ar prenestr, ya. War varlenn ar prenestr, met n'eo ket e benn a zo troet war-zu ennomp. An trede pratik a oa deuet gant ar boan gein. O, aotrou medisin, va c'hein a zo reutoc'h evit ar vamm-gaer en e arched. O, abaoe 'm eus cheñchet micher. Aha. Ya, a-raok e oan pianist e France Culture. Met ar ministr oa re verr an arc'hant gantañ da zerc'hel ac'hanon. Ne chome gantañ nemet peadra da baeañ din un tiked bus da vont da Bôle emploi. Hag e Pôle emploi ar c'huzulier, p'en doa gwelet Pegen moan e oa va divrec'h 'noa lavaret din e vefen mat da vont da d'er saout war ar maez. Ah, gwelet a ran n'eo ket memes micher. Ya, mont a-atant da atant, hejet dihejet war henchoù diskompez Bolazeg ha Kerne-Uhel. E-barzh ho oto ho peus paket poan-gein. Ho tamm ebet, aotrou medisin. N'eo ket e-barzh an oto, gant ar saout eo e pakan poan-gein. Na pegen start eo treiñ anezho war greiz o c'hein. O Parizianed! Ar pempvet pratik. Ar pevare pratik. Ne oa ket ur pratik met ar medisin loened. Kenel kêr. Ra vezoc'h deuet mat e Bolazeg, a vo anavezet dre ar bed a-bezh a-benn nebeut. Oh, Bolazeg a vo anavezet dre ar bed a-bezh. Petra zigaso kement-se a vrud war Bolazeg? Ar gavadenn skiantel am eus graet, sellit. E-barzh ar voest elumetez-se em eus lakaet ur gelienenn. Pa zigorin ar voest e lavarin dezhi nij hag e nijo, gwelet a reoc'h. Nij! Bremañ, e-barzh an eil boest-elumetez em eus lakaet ur gelienenn ivez, met tennet 'm eus he divaskell diganti. Pa zigorin ar voest e lavarin dezhi nij! Ha gwelet a reoc'h ne nijo ket. Nij! Nij! Ah, gwelet a reoc'h n'eo ket nijet. Ma, emañ zo komañset pakañ anezho amañ e Bolazeg. Ya, ha neuze? Ben neuze, komprenet ho peus? Ar c'helien, pa vez tennet o div-askell diganto, a deu da vezañ bouzar. Ar pempvet pratik a oa deuet gant e gi. Ar sata, perak oc'h deuet gant ho ki amañ? Ur gabined vedisinerezh eo? N'eo ket ospital al loened? Oh ya, met petra reoc'h? Va faourkaezh ki amañ hag ar medisin loened ne ra ket met war-dro ar c'herien ken. Ha neuze 'm eus kavet den ebet d'ober war-dro hag hennezh, oh, ne ra ket met diwadañ abaoe 'm eus troc'het e lost. Petra, troc'het ho peus lost ho ki, den fallakr? Ya, troc'het 'm eus e lost ha ne ra ket met diwadañ bremañ abalamour d'an dra-se 'm eus lakaet anezhañ en e bakoù, malurennet anezhañ 'vel ur babig lañjerennet. Ya, ba fin ne ra ket ar poupon anezhañ, met perak ho peus troc'het lost ho ki, den fallakr? N'eo kement a gas ho peus ouzh ho ki? O tamm ebet, me gav a ri, me gav a ri, aotrou medisin, met 'moa ket gellet prenañ an azen. Ha neuze, c'hwi zo en em veñjet war ho ki? N'eo ket dre faot ho ki ma n'eo ket un azen? Ya, aotrou medisin, met warc'hoazh e teuio va mamm-gaer da leinañ du-mañ, 'moa ket c'hoant e vije bet hennezh o fistoulat e loz dezhi, da ziskouez eo kontant. Ar c'hwec'hvet pratik a zo ur paotr kozh An hini hon oa gwelet dec'h dija o c'hoarzhin, met an taol-mañ edo o ouelañ forzh. Aotrou medisin, aotrou medisin, me zo faezh gant ar glac'har, na ijel va moneder. Aotrou medisin, oh, rak ne ran ket met gouelañ. Ya, gwelet a ran mat oc'h klañv gant an diegi, an depresion. Un dra bennak zo bet c'hoarvezet en ho puhez? Oh ya, aotrou medisin, va buoc'h zo marvet. Hag ar pezh a zo mantrus, dres d'ar poent am boa desket dezhi chom hep drebiñ. Ar seizhvet pratik a oa ur bratikez. Ur pechad maouez 200 lur tonenn. Oh, taolit ho pouez, itron, war ar gador. Oh, ne rin ket, ne rin ket, oh, ma Doue, nann, gant ar boan-den emaon. Ma fin ho tenn a zo pell a-walc'h diouzh ho penn a-drek, itron. Oh ya, met devet em eus va fenn a-drek justamant. Devet ho peus ho penn a-drek ha penaos 'ta? Fin, va gwaz eo 'noa lâret din penaos dont a-benn eus ar boan-den, ober tan brav, lakaat dour e genoù hag azezañ war an trepez. Ha sañset, pa vije bet an dour o virviñ, n'em bije ket bet a boan-den biken ken. Ho itron, ho kwaz zo un euzhvil, na chomit ket gantañ. Ha ne rin ket, ne rin ket, kas en deus ouzhin abaoe, met 'moa ket peogwir 'moa ket lavaret dezhañ e ranker digeriñ an istr a-raok o drebiñ. Me gav din eo aes bremañ, hein. An eizhvet pratik a oa ar bratikez adarre. A oa deuet da lavaret d'an aotrou medisin. Oh, aotrou medisin. Fin, n'eo ket evidon on deuet, hein, met evit Chammar du-mañ. Chammar, ben, ya, ba perak ne lavaroc'h ket ho kwaz neuze dont e-unan da gaout ac'hanon ma'z eus un dra bennak a-dreuz en e doull? Oh nann, Chammar ne deuio ket, ha fin, Chammar n'eo ket klañv. Drebiñ mat a ra. Kousket mat a ra ivez. Kousket re ivez. Pa oamp yaouank, 'moa ket amzer da dennañ va loeroù. Ha bremañ 'm eus amzer d'ober anezho. Domaj eo n'eo ket evel e dad. Hennezh a veze graet four-tro anezhañ. Oa ket ezhomm da lavaret dezhañ plan e-barzh, plan e-barzh, hennezh a ouie an hent. Zoken pa oa erruet e ti re gozh e c'haloupe war-lerc'h an ifirmierezed. Eüruzamant memes tra, pa oa a-benn ma oa erruet ar bouton ne ouie ket ken d'ober petra oa deuet. Ya, itron, ne welan ket re penaos e c'hellan sikour ac'hanoc'h. Fin, ma c'hwi zo medisin ne vefe ket moaien deoc'h sevel skrid din da gaout louzoù bihan glas? Ar re a lak ar c'hilhog da sevel e benn. Me 'ouije kuzhat anezho en e voued. Oh, itron, ne c'hellan ket ober an dra-se, er-maez lezenn eo, met selaouit 'ta. Lakit anezhañ da zebriñ pate kouilhoù-kezeg. An dra-se a zigas imor da baotred Bro-Bagan. Ya, me, e pelec'h e kavin-me kouilhoù-kezeg pa n'anavezan ket ar marc'h diouzh ur gazeg? An navet pratik, an navet pratik a oa ur paotr yaouank a oa krenn a forzh. Oh, c'hwi zo gant an derchenn amañ, paotr yaouank, a welan. Oh, ket, aotrou medisin. Aon am eus. Aon? Aon rak petra? Aon rak petra? Mais aon rak Petra, aotrou medisin? Aon rak va skeud va-unan zoken. Oh, bolezagus sot. Ma n'eus nemet an dra-se, n'ho peus ket met dont er-maez eus ho ti e-pad an noz pa vez ket al loar ha ne weloc'h ket ho skeud. Ha gwell a se evit ar seku. An dekvet pratik a oa ur paotr bihan eizh vloaz pe war-dro a oa deuet gant e vamm hag ar vamm a oa nec'het. Aotrou medisin, me zo deuet evit hennezh, soñjit 'ta, aotrou medisin, hennezh a gav dezhañ eo ur yar. Ahañ. Ya, aotrou medisin, ne zebr nemet greun ha ne fell ket dezhañ mont da gousket nemet e klud ar yer. Ahañ, gwir eo kement-se, ma faotr. Biskoazh. Pe anv ho peus? Ba biskoazh kement-all. A wech kentañ din gwelet an dra-se, ha pell zo emañ evel-se. Oh, aotrou medisin, pemp bloaz zo bennak. Pemp bloaz? Ha n'oc'h ket deuet abretoc'h da welet da gaout ur medisin? Oh eo, aotrou medisin, me 'm boa kaset anezhañ dirak ar medisin loened. Peogwir e soñje dezhañ e oa ur yar. Met hennezh n'oa c'hoant da droc'hañ e zivaskell dezhañ. Mais enfin, alato, perak n'oc'h ket deuet da gaout ur gwir vedisin? Ho mab n'eo ket ur yar. Ya, aotrou medisin, goût a ran, met komprenit 'ta, va gwaz p'en doa kollet e labour e France Culture, a oa chomet dilabour ur pennadig ha Hennezh 'neus sikouret ac'hanomp da badout, soñjit 'ta, ur vi bemdez a zikoure kalz ac'hanomp. O re zo re, me zo komañset pakañ eo amañ. Me zo komañset. Alo, mamm, ya, e Bro-Bagan emaout. Ben, dizreiñ a ran diouzhtu d'ar gêr. Gwelet em eus amañ dija dek pratik sotoc'h an eil evit egile. A-benn ma vo paseet an unnekvet dirazon evit mat d'ober an 12 abostol. Kement ha paseal va buhez gant tud sot e kavan gwelloc'h c'hoazh mont da gomedian.